Bon apremidi tou bann kamarad internot, bann kamarad lapres. E, ben, zordi, Linion Pep Morisien pe fer so konferans de pres ebdomader, vandredi. E mo ena plezir resevwar Dokter Dato Ehsan Patel, ki ti ansien anbasader de Moris an Malezi, ki pou avek nou. Donk, Ehsan Patel, li osi dan le biro politik de Linion Pep Morisien. E Nina Ramdeni, ki est an rouz, zoli rouz zordi. Donk, pou koz lor bann problem ki ena lor pri. Nou kone aktielman, sa semenn la, gagn, kouma dabitid, sak semenn, bizin gagn enn trale lamerdman, enn trale skandal, enn trale zistwar ninport. Donk, nou koumans deza lor bann zistwar pri. E la, nou pe tann dir ki misie Ganoo pe ogmant tarif bis. Donk, nou krwar li pou koze taler enn ti moman. Ekout li. Antouka, LPM, Linion Pep Morisien, nou pou fer tou, nou pou met presion, ankor enn fwa, kouma nou fer depi le depar, pou ki, ba, vinn ek bann solision konkre. Donk, deza, pou ena bidze dan pa lontan, se pa enn moman aster la, pou al ogmant pri. E nou kamarad Bruno Lorette, ki de retour avek nou, donk, depi lakaz. Dalon, sezour Sesel bien pase? Ale. Wi, trankil, tou bien pase. E kontan pou de retour avek zot. Mersi. Mersi. Ale, Nina Ramdeni, deba sur tout ta parti o nivo pri, medikaman, et cetera. Bienvenue les journalistes et les internautes de Maurice et de la diaspora. Kouma zot kone, ena touzour problem pri e nou, a Linion Pep Morisien, sa tenir nou a ker ki nou koz sa, parski tou dimoun pe soufer grandman, sirtou laklas mwayenn e laklas tre, tre pov. Lezot dimoun, de tout fason, zot ena mwayin, mo krwar pa ki zot tro touse par sa, kwake zot osi pe koumans santi li. Mo pou, efektivman, Dave inn koz ki biento transpor pou ogmante, parski mo pa trouv li pe bes transpor. Ena boukou danre alimanter ki inn monte. Set semenn si, le gouvernman inn met bann sibsid lor kelke prodwi, entre autres pilchard, sardinn, dile an poud, bann grin e delwil. Me, kouma mo dir, bann popilasion Moris, zot panse ki toutswit zot pou trouv sa reperkision la lor pri dan magazin. Me se fo. Mo pa dir ki li pa bon, li tre bien ki zot pe fer sibsid, se sinpleman pou pa fer li remonte ankor. Parski se vre ki, o nivo mondial, ena problem, ke se swa pou bann danre alimanter e bann pri bann medikaman, mo pou vinn lor la pli longman toutaler. Donk, efektivman, li pou fer enn lefe, me li pa pou fer enn lefe lor lakes. E sa, nou, nou ti deza prekoniz bann solision, e nou pou vinn osi avek enn bidze alternatif biento, lasemenn prosenn, pou kapav donn bann propozision ki nou parti, Linion Pep Morisien, nou pou done, nou pou prekonize. Mo pou azordi koz pli longman lor le pri de medikaman. Non selman pri medikaman, me peniri bann medikaman lor marse lokal. Non selman dan bann lopital, ki sa fer pa mal de tan ki ena enn mank o nivo lopital, me osi mintnan dan bann lafarmasi prive. Pou mo fer sa, mo ti a kontan fer enn retrospektiv lor le sistem de lafarmasi a Moris. Kouma zot kone, le sistem, le sekter farmasetik dan bez. Voilà, désolé de dire ce mot-là, mais c'est vraiment la vérité. Ena boukou maldonn, ena boukou presion de stakeholders, de bann parti prenant. Le sistem, depi lontan, pe degrade, ziska ki nou ariv sa sistem zordi zour la. Non selman lamwatie lapopilasion al dan lopital pou gagn medikaman, e zot pa satisfe de bann medikaman. Non selman pena personn pou explik zot ki medikaman ki zot pe gagne, be, li bon, parski li bann zenerik. E mwa, mo toutafe pou bann zenerik, Me la osi, bizin enn kontrol kalite. Mo pou revinn osi lor kontrol kalite apre. Dimoun, malerezman, zot pena personn ki pou sansibiliz zot lor bann zenerik. Si ti ena a lopital oubien dan bann farmasi prive, bann farmasien ou bann dispensers ki kapav explike seki savedir enn zenerik, ti pou fer enn gran pa an avan. Parski bann zenerik, se bann kopi konform de bann medikaman dorizinn. Li mwin ser parski laboratwar ki ti fer sa medikaman la, li ti fer resers. Answit, li fer tou enn dosie ki dir defwa 10 an pou zot kapav met sa lor marse. Donk, se normal ki zot fer bann medikaman enn tigit pli ser. E bann zenerik, sinpleman bann kopi. Bann fabrikan bizin fer bann kopi konform. Donk, bizin aksepte, bizin sansibiliz lapopilasion lor bann zenerik. Se lavwa partou dan tou pei, ke se swa an Frans, an Almagn, an Angleter, partou se bann zenerik ki servi. E nou, nou an retar. Mo dezole de le dir. Mwa, mo'nn travay lontan a La Réunion e mo'nn viv sa pasaz de medikaman dorizinn a zenerik. Efektivman, o depar, sete inpe difisil, me mintnan, sa se pas tre, tre bien. Bon, enn lot sistem, ena sekirite sosial, ena ranboursman, me mo pa pou rant ladan, kwake isi osi, ena bann asirans medikal pou sa. Mo pou koz pa selman lor pri. Pri pe monte, pri mondial pe monte, fret pe monte, tou pe monte. Donk, nou bizin kone ki, mo pou dir apre kelke rekomandasion, kelke propozision ki LPM pou fer lor bann efe imediat lor pri mintnan. Me selman nou bizin fer enn ti rekil, nou gete kifer nou'nn ariv a sa pwin la. An out 2018, ti ena lasorti di rapor Lam Shang Leen. Lam Shang Leen, sete enn komite danket ki ti fer, ki ti kout enn, vwala, enn komision danket ki ti fer, ki ti met an plas e ki ti kout de milion. E erezman ki li'nn rann li piblik, kontrerman a dot komision kom pou bann malad dialize ki mor e ki li pa vinn piblik. Sennla li vinn piblik, me malerezman, tou sa bann rekomandasion ki li ti fer la, be, ena tre pe ki zot met an rout e li met li dan tirwar. Mo ena li, mo ti ekrir enn let o Premie Minis a lepok, ki ete Pravind Kumar Jugnauth. Li ti Premie Minis e minis des Affaires étrangères et de Home Affairs, e li osi ti minis des Finances. Mo ti met kopi pou non selman le Premie Minis, me mo ti met kopi pou le minis Mentor a lepok, Anirudh Jugnauth, le leader de lopozision, Xavier Luc Duval, le leader du MMM, Paul Bérenger, leader Parti Travayis, Navin Ramgoolam, e osi le prezidan du MP, pardon, ki ete Misie Ganoo. Mo pou fer kelke komanter lor sa let ki mwa mo ti avoye an out 2018. Ladan, mo ti fer enn analiz aprofondi de seki bizin fer. Le problem, se ki depi tro lontan sa pe dire. Bizin fer enn breakdown de tou le sistem. Nou bizin ariv trouv bann lezot fason. Nou kone tou zafer ena enn sik. Si nou konpran ki'nn arive, nou explike, nou kapav trouv bann solision. Sinon, li inposib, se koumsi pe met lastoplas lor enn segnman. Li pou kontigne segne, nou pou kontigne met bann ti mezir adrwat agos e li pa pou sanz le sistem de lafarmasi. E mwa, mo panse, premierman, ki le sistem avek enn pharmacy board, enn direkter de farmasi, de servis farmasetik e le registrar inn outdated. Nou bizin met an plas enn azans nasional regilatris di medikaman, kouma sa se pas dan plin pei. E on board sa azans la, nou bizin non selman met enn direkter de farmasi, pardon, de servis farmasetik, ki pou nome par le PSC, me osi, mo ti a kontan ki ena enn board ki enn tigit pli ouver, ki nome par Lakour Siprem. Par exanp, ladsi, nou kapav met le medsin, le farmasien, le minis di komers, parski kanmem lafarmasi, se enn profesion, non selman de sante, me de komersial. Met ladwann, met le MRA, met le State Law Office, met bann asosiasion bann konsomater. Koumsa, tou dimoun otour enn tab, nou kapav diskit de problem ki ena dan Moris, e sa ti pou tre, tre itil an se moman. Parski nou ti pou gagn enn institision ki ti pou regilatris e li ti kapav reponn e li ti kapav fer seki bizin fer. Alor, dan nou sistem mintnan, e mwa mo touzour dir li, le gro sousi, se ki pena enn farmasien ki responsab, ki propriyeter enn lafarmasi. Si enn farmasien responsab e propriyeter enn lafarmasi, li kapav zer so lafarmasi, li kapav gagn enn kikenn ar ki nou kapav koze direkteman. Sa dimoun la, li pou responsab, li kapav zere e li responsab ziridikman e legalman. Mo pou donn zot enn ti anekdot. Normalman, bann farmasien est obligatwar dan lezer douvertir enn lafarmasi. Lot zour la, mo al aste enn medikaman pou mo papa, enn psikotrop pou li dormi. Farmasien la, anfin, le dispenser konn mwa, donk li kone mwa enn profesionel de sante. Li dir mwa, pena problem, mo pou donn ou li, me selman mo pa kapav sa fame karne tripartit la, ki double par enn dokter, enn farmasien ki gard enn parti. Be, li dir mwa koumsa, ou kone, mo farmasien pa la, mo donn ou medikaman la, me selman ou repase, farmasien la pou sign li. Me ena enn problem kikfar. Mwa, kan mo ti ena mo lafarmasi, mo ti travay 72 er par semenn. Mo pa ti kont bann zer, parski li ti mo biznes, e mwa, mo ti pe fer seki bizin fer. Si nou ti kapav gagn enn korespondans direk, e la mo pou dir minis, Premie Minis e Minis Lasante, fer seki bizin fer pou ki nou kapav ena enn korespondans direk avek farmasien. Bann farmasi pe ouver dan tou kwin sime, kouma dir bann snack boulet. Li pa normal. E dayer, enn farmasien yer dir mwa ki dan lesid, enn lafarmasi bizin ferme parski pena farmasien. Li pa posib ki ena tou sa ler-d-tan douvertir la, bizin enn sistem de rotasion, enn sistem de gard. Bon, mo pou revinn koz sa enn lot fwa, mo pou fer enn papie lor la, mo pa pou tro kontigne lor la, parski ena boukou, boukou zafer ki kapav refer. Nou bizin osi kone ki le Pharmacy Board ti vinn enn business facilitator. Pandan le lockdown, ti ena omwin 30 lafarmasi ki gagn enn lisans pou opere. Kisannla ki gagn sa? Ti kopin, ti kopinn? Parey kouma bann tender d'urgence. E sa, mwa, mo kapav dir ou personelman, mo pa pou donn bann non, me se vre. Ena boukou dimoun ki bann biznesmenn e ki gagn bann kontra, bann lisans d'exploitation pou zot bann lafarmasi. Ena boukou zafer pa normal dan sa pei la. Ena osi linspeksion. Donk, kouma mo dir, si pena okenn inspekter pou vinn inspekte, pena zame bann lafarmasi, pou ena bann farmasien. Donk, mo pou kanmem revinn lor nou bann prekonizion, pardon, nou bann propozision. Mo'nn fek dir, bizin enn azans nasional regilatris di medikaman, premierman. Dezieman, avek enn efe imedia, mo panse ki nou pe koze an se moman de bes bann marz bann farmasien. Il faut savoir ki depi enn vintenn dane, marz farmasien inn bese, inn kontigne bese, inn vinn 35. Dayer, kan Pravind Jugnauth ti o pouvwar, inn 35, inn vinn 27, e mintnan li 21,6%, 11% pou bann grosis. Ou pou bes li ankor. Fo savwar ki bann farmasien, se enn mayon inportan dan le sistem de lasante. E nou pa kapav kontigne bes marz enn farmasien. A la riger, ok, nou kapav bes li, me selman bizin donn li enn konpansasion. Petet ki nou kapav donn li enn tax leave pandan 3 an, 5 an. Parski ki nou bizin? Nou bizin mintnan medikaman bese, an esperan ki dan kelke zane, sa va ale mie dan nou pei, nou ena touris pou vini, nou pou kapav fer plis exportasion, textil, et cetera, et cetera, e nou bann servis finansie. Me an atandan, seki nou bizin la, se ki medikaman bese la, mintnan. Donk, nou kapav, sa se enn pis ki nou kapav dir. Enn lot zafer ki nou panse ki nou kapav fer osi, se nou demann enn diminision, anfet, demann bann sibsid lor bann medikaman le pli inportan. Zot kone ki dan Moris, mo pa pou redir zot ankor enn fwa, nou bann sanpion dan diabet, tansion, et cetera. E boukou, boukou vie dimoun aste sa bann medikaman la. Mo revinn lor lopital ki souvan pena medikaman, e bann dimoun bizin al aste dan bann lafarmasi prive. Zot pa kone zot kapav aste zenerik ki mwin ser, zot anvi aste, par exanp, Glucophage olie zot pran metformin. Donk, zot pa kone. Si sa farmasien la pa dir li, zot pa pou kone. Donk, si nou fer bann sibsid lor bann medikaman le pli inportan, ki kout le pli ser, e ki ena boukou, boukou vie dimoun, e mo kapav dir zot pa selman vie dimoun, ena boukou dimoun zenn, ki ant 35, 40 ziska, ale, 90 an, ziska zot mor, zot touzour pou lor sa bann medikaman la. Donk, nou bizin ed sa bann dimoun la. E sa kapav ena enn efe imediat. Savedir nou fer exakteman kouma bann lezot danre. Se bes lor sertenn, nou pa kapav bes lor tou. Nou kapav bes lor sertenn parti sa bann medikaman la. E osi, mo ti a kontan fer enn apel pou bann dimoun, silvouple, kan zot gagn bann medikaman dan bann lopital, pa zete. Al kot zot lafarmasi, demande ki medikaman zot ena, ki zenerik zot ena. Sansibilizasion bizin koumanse depi avek nou, avek le minister, avek bann farmasien sur le ta. Ena enn lot zafer osi, mo koz lor ledikasion, ki tre, tre inportan. Nou bizin kree enn laboratwar de kalite. Kifer dimoun pa kontan, zot dir li pa marse, parski souvan ena problem de kalite. Donk, nou bizin demann le Mauritius Standard Bureau fer enn departman de kontrol kalite lor bann medikaman ki rant dan pei. E nou kapav servi sa servis la pou osi demann bann pei de lexteryer, nou kapav gagn bann deviz ki rantre, ki kapav avoy zot bann esantiyon pou ki nou, nou fer nou osi. Donk sa, se enn proze ki mo panse tre, tre valab. Nou bizin osi, mo panse li inportan, nou bizin, nou profesionel de sante ki nou a ker de bien-être de la population, nou demann nou Premie Minis, silvouple, ou bizin enn tigit anpati, enn tigit konpasion pou bann dimoun ki pov e ki tre, tre pov. Nou pa kapav aret bann dimoun pran medikaman parski zot pena mwayin, zot pena mwayin mem pou manze, pou nouri zot bann zanfan, zot pa kapav aste medikaman. E kan ou aret enn tretman, se ki ou pe obliz sa bann dimoun la ospitalize, ena lekonomi de lopital ki konte lor la, parski enn nwi dopital, li kout ser. Donk, bann dimoun bizin res kot zot, fer zot tretman, pa kapav zot aret zot tretman, epi zot al malad, plis malad, e zot al dan lopital, e zot res enn semenn, de semenn, si se pa plis. Voilà, sur ce, mo kit laparol a Dave. Mersi, Nina. Mo pou dir de parol parski mo bien kontan sa size de zenerik la. Wi. Donk, zenerik, se osi bann laboratwar, apre enn sertenn nonb dane ditilizasion, zot, kouma apel sa, zot mod danplwa de fabrikasion vinn ouver. Exact. Me bizin kanmem fer le swa bann zenerik ki sertifie. Ki sertifie par bann, par exanp, Linion Eropeenn, par exanp. Voilà. Ki nou kapav fer konfians. Ok? Sa, se enn soz. Deziem, mo partaz enn lexperyans avek zot, dan enn pei ki ena mem popilasion ek Moris, ki dan le nor de Lerop, ki manier so sistem medikaman ek sante marse. Nou kone ki Moris enn pei kot 25 % de lapopilasion minimem malad. Wi. Kan nou ena enn popilasion malad, be, lekonomi la mem pa pou kapav roul kouma bizin. Wi. Parski pena sifizaman dimoun ki travay an bonn sante pou prodwir plis pou lepei dan diferan sekter. Donk, sa pei la, se Lestoni. Wi. E dan Lestoni, ou al get ou medsin tretan, ou medsin tretan fer ou preskripsion, li donn ou lalis medikaman, ou fini dir ki farmasi ki pli pre kot ou, ki kote ou abitie al aste, pran ou medikaman. Sistem la, lor informatik, li fini ariv dan farmasi la, ou zis ena, apre 1 er tan, 2 er tan, pas ou farmasi, ou sak inn pare, ou pa bizin peye forseman. depandan ki ou'nn pran, parski enn pli gro parti, li pran an konsiderasion par zot sistem de ranboursman, de séki, d'asirans, et cetera. E otomatikman, li fini konekte avek le sistem d'asirans e ot, sof si ou ena, depandan tip de medikaman, pey enn poursantaz, 15, 20%. Ki mo pe rod dir, sistem la marse, li efisian, e li pa enn nouvo kiksoz. Donk, dan le sistem aktiel kot Moris ete, donk, li an matier dekonomi e ot, e sirtou ki nou kone ki pa gagn bon medikaman dan lopital, kouma nou deza dir avan, be, inn ler pou reget tou sa sistem la. Mo tann dir, mo lir resaman la ki gouvernman pe anvi kontrol bann medikaman ou bann psikotrop ki vande dan farmasi. Be vwala, se otomatik sa. Tou fer anmemtan, nou fini kone kisannla ki pran ki zafer. Ok? E si ena enn biznes deryer, be, kapav kone. Donk, ki mo pe rod dir? Nou pa kapav nek res asize, plake enn manier koze, san pa sanz nanye, nou panse kiksoz pou sanze. Ok? Donk, se le sistem, se le proses ki bizin regete. To anvi dir kiksoz avan nou pas Shan? Wi, mo ti a kontan razoute ki, an se moman, bann farmasien pe demande, dayer mem le lider de lopozision ti dir sa dan Lasanble, ki nou bizin fer enn inportasion paralel de medikaman. E sa, mwa, personelman, mo kont, parski mo panse ki tou bizin pas par le minister, parski ena enn kontrol. Mem si se pa tre efikas, me ena enn kontrol. Nou pa kapav les sa liberte de ninport ki medikaman sorti ninport kot sa rant dan pei. Non, me se sou kontrol. Si, se kontrole, wi. Wi, bien sir. Me, e osi, zis pou dir, pou le komers de medikaman, mo pa tro dakor avek sa zafer komandan Lestoni la. Li ena so pour e so kont, parski ena enn liberte de swa. Dimoun la kapav osi al kot enn medsin a Port-Louis, epi li retourn, li pe pas par Rose-Hill, li pran so medikaman Rose-Hill, li rant so lakaz Curepipe. Donk, li ena le pour e le kont osi. Vwala. Ok, mo koz enn sistem ki marse, ki efisian. Donk, pou enn pei ki pe prospere e kot so popilasion an bonn sante. Dakor. Donk, Eshan Patel pou koz enn tipe lor leta nou demokrasi aktiel. Nou kone ki enn trale zafer golmal, pe aret avoka, pe met misie prezidan Bar Council ater, pe kidnap Slovak, pe amenn li pa kone ki kote. Lapolis pe dir nou fer fot lord lakour, me kot nou pe ale? Leta de drwa, Eshan Patel. Mersi lezami zournalis, tre kontan ki zot la pou ekout nou konferans de pres de LPM. Abe, donk, pou mwa, se sur la démocratie à l'île Maurice ki nou ena pou koze azordi. Me mo pou demann Nina enn ti permision, si mo kapav azout kelke soz. Bien sûr, avec plaisir. Dan sa. Alor, Nina fek dir mwa, bien sir, mo kapav rant dan so topik pou azout kelke soz. Me se sa lademokrasi. Vwala. Definision demokrasi, zot gagn li lor latab LPM. Nina. Osi. Kan nou pa dakor, nou diskite. Nou diskite. Exactement. Nina ti kapav dir mwa, non, sa se mo topik. Abe, vwala definision demokrasi dan LPM e ki nou anvi inplant dan lil Moris. Nina dir mwa, wi, al delavan. Wi, an se ki konsern medikaman ki pa pe gagne dan lafarmasi, dan lopital, nou ena enn medikaman tre inportan aktielman pou bann dimoun ki gagn glaucoma. Se tansion dan lizie. Li samem ki pli grav dan lizie. Li pa katarak, li pa sesi. Tansion dan lizie ki pena nanye pou fer ek tansion lekor, sa si ou pa met ou gout gramatin tanto, be ou perdi ou lizie. Ok? Medsinn la pena dan lopital Moka. Bann dimoun ki gagn glaucoma la aktielman, sa gout la pa existe, zot kapav verifie. Si zot bizin papie, mo ena papie ki pena sa medsinn la dan lopital Moka pou seki soufer enn maladi grav, tansion dan lizie. Alor, mersi Nina, se sa lademokrasi. Donk, mo ti anvi donn definision demokrasi atraver sa lexanp la. Lenn se pei kot pli gran demokrasi existe lemond. Lenn, enn gran pei. Nou ti Lil Moris, kouma pa finn kapav swiv alalet sa demokrasi la, se dernie tan? Mo pa konpran ki pe arive, boukou dimoun pa pe konpran ki pe arive. Be, dan sa semenn la, nou finn gagn bann ka kot lademokrasi, be, vreman, li nepli existe. Nou pran enn dimoun inportan, don le prezidan Bar Council, finalman, demokrasi met de kote, mo trouv li ek so kravat ek so palto parter. Nou bizin poz boukou kestion ki pe arive. Li finn reprezant enn klian, li enn avoka, li prezidan Bar Council, li reprezant enn klian. Klian la finn gagn enn pwin, li gagn drwa reste. Ki'nn pase apre, kot demokrasi finn bafwe, avion inn vini, finn pran boug la, finn ale, e ala kouma finn tret nou prezidan Bar Council. Si koumsa, avion vini pran boug la ale, be nou osi nou kapav avoy avion dan Litali, nou pran dimoun ki bizin retourn isi. Si nou met demokrasi an pratik, mo bien krwar zot kone ki nou pe koze. Me nou permet sa fer a Lil Moris. Kot nou konstitision, kot nou lalwa, kot lademokrasi pou le prezidan du Bar Council? Finalman, seriz finn vini lor gato, enn lot gran avoka, Met Akil Bissessar, ki pe fer enn travay merveye pou enn so klian. Se sa travay enn avoka, li al sers maximum prev. Lakour, li baze sir prev. Dan li al sers prev, tase lor poto. Tas bien ankor. Sa inn permet li enn lanwit dan prizon. Prezidan Bar Council, Akil Bissessar, se enn avoka ki konn lalwa, ki konn konstitision. Be si ou panse bann la pe ariv koumsa, be nou ti dimoun dan enn demokrasi parey ki swadizan ena li, be kot nou pou al fini nou? Bann la ena bagaz zot. Zot kapav defann zot, zot enn panopli de avoka otour de zot. Pa finn gagn okenn rezon osi ki fer inn gard enn nwit dan prizon. Pa de kosion. Se sa definision nou demokrasi? Be le pti pep. Be le pti pep, erezman pou ena LPM, nou pou la pou zot, pou nou kapav ed zot. Alor, mwa, mo panse, le gouvernman ou seki responsab ti bizin respekte omwin sa zizman ki ti done pou sa etranze la. Apre, ki'nn arive dan so pei, sa se so problem, li enn lot zafer ki diskite. Me li ti reprezant klian la, pou sa, li ena deza enn pwin de Lakour Siprem. Mo ena enn lot ka ki mo pena bel informasion, mo kapav done kwaki mo ena informasion la, kar le gouvernman pa ankor donn informasion. Nou ena enn Morisien aktielman ki depi 5 mwa, li dan prizon de Larabi Saoudit. Nou ti kapav aplik nou demokrasi, nou ena lanbasad de lot kote laba. Malerezman, nanye pa pe kapav fer pou nou konpatriot morisien, kwak ki nou ena enn lanbasad dan Larabi Saoudit. Ki so bann detay ladan, nou pa kone, fode nou gouvernman dir nou, be, ala kouma pe ale aktielman. Kan enn lanbasad, li reprezant enn konpatriot morisien. Ki li'nn kapav fer? Apre kan nou tir li lor bail, lerla nou gete ki li'nn fer, ki li pa'nn fer. Li koupab, li ava peye laba, me li pa koupab, lanbasad gete ki pou fer. Lademokrasi, mem o nivo de ladiplomasi, pa pe kapav respekte. Kouma nou pou kapav dir ena demokrasi a Lil Moris, kan nou bann institision demokratik mem pa pe kapav fonksione? Sa mo panse bann zenn zelev dan bann kolez mem kapav reponn sa. Kouma kapav ena lademokrasi a Lil Moris, kan nou bann institision demokratik mem pa pe kapav fonksione konvenableman? Li pe vinn enn failure. Initil mo koz demokrasi ki finn ariv o nivo MTC, sa mo pou les sa pou Dave toutaler. Dan sa foule demokratik la, mo anvi kone, zournalis petet kapav ed mwa lor la, mo pa misie konn tou mwa. Mo bizin boukou zournalis ki nou bann kamarad ki ed nou. Kot rol Human Rights Office a Moris, antan nou trouv tou sa bann dega la? At least enn kominike lor lagazet. At least nou pa dir li pran stand LPM oubien stand gouvernman. Me at least fer nou kone ki to vivan Human Rights Office, ki to pe trouv tel soz pe pase e ki dapre to chart, dapre to protokol, sa pa ti bizin pas koumsa, sa ti bizin pas koumsa. Dan enn moman parey kot mo trouv ena enn tug of war ki pe ale akoz demokrasi pe bafwe. Me non. Nou dir, mo dir kamarad, nou dir frer, kamarad, frer Premie Minis, ti bizin asize, nou diskite a led. Koumsa mem LPM inn resi met enn trankilite ena de semenn de sela. Nou bann dirizan inn al sir le terin, nou finn pronn lape, e lape la inn vini dan de zour, within two days. Nou dakor ek dialog. Ena problem, apel mwa, be to finn dir sa dan enn konferans de pres, ki to pwin de vi, kouma nou kapav ameliore, et cetera. Me se pa sa ki pe prone a Lil Moris, zot bien kone ki pe prone a Lil Moris. Dan lafer Kistnen, kot lademokrasi? Nou'nn tro trouve. Kouma pou remedie tou sa? Nou dakor pou asize pou diskite. Me aktielman, sir enn long ka parey ki finn pasionn lepiblik morisien ek nou diaspora dan lemond, azordi, enn fim inn fini san met the end. Lefim Kistnen inn fini san met the end. Lor ladrog, tro boukou. Kot lademokrasi vizavi ladrog? Se enn de bann topik ki ti kapav donn nou bann zelev HSC dan zot GP. Boukou kiksoz kapav ekrir lor la. Ladrog versus democracy. E mo pe trouv enn lot zafer de lademokrasi, mo pa kone kouma swiv protokol, guidelines. Lapolis pe fer seki li anvi dan lepei. Mwa enn profeser de 25 an. Apre mo'nn fer lapolitik, apre mo'nn vinn anbasader. Mo'nn fer depite rekter Imperial epi mo'nn al Bocage. Zame. On a dit jamais le mot jamais, mwa mo krwar mo kapav dir. Zame mo'nn dir enn mo zelev ki pa pe fer bien, mwa avoy ou enn gran fer fout. Isi nou'nn tann li. Lakour Siprem inn dir tel zafer, nou'nn tann enn dimoun dir, mwa avoy enn gran fer fout. Mwa, zame mo'nn dir sa ek mo zelev. Kifer? Mwa enn profeser, mwa enn sikolog osi. Mo bizin pez me mo pou motiv mo bann zelev. E toutaler, ena ti pe koz lor pri. Pri dan lemond, li'nn ogmante. Avek enn demokrasi ki ti vivan dan Moris, nou tou ti bizin asize met latet ansam. Ki bizin fer ek bann pri? Kouma nou sov sa lepep la? Nou ti bizin ena bann dirizan ki kontan so pep. A Singapour, zot tini ziska zordi, parski dirizan kontan so pep. Isi, se toutafe lekontrer ki nou trouve. Mo pa bizin rakont enn ta seki nou trouve de dernie semenn. Nou, nou ti bizin nou bann dirizan kontan pep, konpran pep la, ed pep la. A lopital, ena enn ta soz ki pase, e mo pa apel sa demokrasi. Mwa, enn ti problem ki ena dan enn lopital, kot nou trouve ena kes lapolis tou rantre, li touzour fini par cover up. Ben, ce sera pas la démocratie. Nou pe anvi demann osi laplas zidisier mintnan dan nou pei, apre seki finn ariv enn avoka. Ena boukou de kestion a poze mintnan. Zidisier e bann ka ki finn arive lasemenn dernier. Nou'nn koz Human Rights Office, akot Equal Opportunity Commission? Equal Opportunity Commission. Parfwa mo oblize, kan mo gagn sa topik la zordi pou koze, mo bizin al get bien dan mo lim nasional. Peace, justice and liberty. Nou nek sante san nou konn so profonder, san ki nou kapav met li an pratik. Mo panse ki'nn ler pou enn dirizan de Lil Moris, pou ki nou demokrasi napa lantere, nou vinn enn tipe pli sivilize mintnan dan 2022. Nou esey konpran ki pe pase. E ena enn lot zafer ki mo pa kone si pa li demokrasi ou pa, ben, nou finn gagn bann menas ke se lademokrasi, hein, enn ti zafer, enn ti manifestasion. Enn garson inn gagn kriye ek so papa dan lakaz, ena enn ti demonstrasion. Partou ena tip de demonstrasion. Me de la, dir ou, fer atansion ek ou sertifika moralite. Linn fini dir ou la. Linn fini brandi sa zarm la. Me lademokrasi, non. Asize, nou explik bann zenn la seki to pe fer li mal. To sertifika moralite kapav gagn bate. Mo ti pe anvi enn Lil Moris koumsa. Dialog, asize, koze. Nou kapav ena diferan soz politik, me dialog. Intimidasion sa, sertifika moralite, li kal nou an plas. Epi, erezman, ena enn zafer demokratik ki ti pou al bafwe ankor, me zot revinn lor zot bann pwin. Mo ti tande kan pou al lafarmasi, si demann advice avek enn farmasien, 100 roupi lor ou latet. Me erezman, isi zot konpran, zot aplik lademokrasi, zot dir non, sa pa pou kapav fer, zot retir li trankil, ziska sa ti pou arive dan nou pei. Ki pou arive ankor, nou pa kone ki pou arive ankor, me kont lor LPM pou barikad tou sa bann zafer la, pou ed lepep, non selman ed lepep, LPM anvi ed lepep e kontan lepep. Enn gran zafer sa, kom enn profeser, mwa, kan mo ena 40 zelev dan mo HSC, mo kontan mo 40 zelev. E sa aport le rezilta. Mo remersie zot boukou de zot atansion. Mersi, Eshan. Mo razout de parol lor sa zafer ziz de Lakour Siprem ki'nn donn enn lord e ki lapolis pa'nn respekte. Donk, mo trouv sa extrememan grav, sa outraz a lakour la. Me eski nou'nn tann misie le ziz ou madam la sef ziz par rapor a seki lapolis inn fer? Pa'nn ekout lord de lakour. An tou ka, mo pa'nn tann ni enn ni lot. Ok? Ki mo pe rod dir par la? Ki ti pou arive si enn sitwayin lambda, ou par exanp, ou mem, gagn lord lakour e ou pa'nn ekoute? Ki ti pou arive? Eski misie le ziz ti pou fini avoy enn manda pou ramas ou, met ou andan? Me lapolis, li, li kapav fer fout, kouma li dir? Pa ariv nanye. Ki mo pe rod dir par la? Ena enn problem kelkepar lor sa silans radio nou zidisier. Fode ki Morisien isi kas so some, konpran enn tipe plis. Ki pe pase? Eski zidisier inn fini rezwenn lexekitif? Nou kone ki parlman deza sou latitel, depi ke Jugnauth alias Shivaji Dixit Ganoo. Non, me ena enn problem dan pei la. Bruno Lorette, mo pas twa mikro, frer. Bon retour. Mikro pou Bruno. Non, mais c'est lui qui doit le faire. Mikro, mikro. To mikro. Bon apremidi tou bann kamarad de lapres. Bon apremidi. tou bann internot e Morisien di mond antie ki nou apel la diaspora. Seki pase sa semenn la Moris, li bien grav. Si zordi tou sa bann kamarad la finn reyini o nivo LPM, parski nou ti kone sa bann zafer la pe vini. Zordi, sel fason pou nou kontredir, sel fason pou nou kontrekare tou sa bann zafer ki pe arive par gouvernman aktiel, se ki zot vinn rezwenn nou o nivo LPM, nou pou fer travay ki bizin fer. Mo touzour kare kare dan seki mo pou dir, e mo touzour fran dan seki mo pou dir. Zordi, kan nou get seki finn arive o nivo bann avoka, li grav. Inn ariv ler pou ki lezidisier repran so lindepandans. Inn ariv ler pou ki sertenn personn o nivo zidisier aret pans apre zot regre ki pou arive. Parski ena enn verite, nou kontan, nou pa kontan, ena enn verite dan lezidisier, ki vedir apre laretret, ena enn deziem vi. Deziem vi la, li sinp. Bann ziz ki nome dan bann komision danket, se bann big money ankor deryer ki vini. Bann ziz ki nome dan bann instans internasional, mo pran lexanp kouma l'UNESCO ou bann lezot inite ki depann lor nominasion di gouvernman, li ena enn rol pou zwe. Asim zot rol pou defann lademokrasi. Asim zot rol pou defann lademokrasi di zidisier. Bliye seki zot kapav gagne apre zot regre. Bliye tou sa bann zafer vwayaz, tou sa bann komision danket la, aret al dan konplezans di gouvernman. Kan gouvernman pe fane, dir li pe fane. Kan zot bizin pran pozision pou bann avoka, pran pozision pou bann avoka. Mo fer enn apel a tou bann ziz, prezan e retrete. Zot bizin soutenir lord dezavoka, parski sa metie la, li pe disparet dan lesans prop. Ki vedir bann avoka pou perdi zot travay, parski Pravind Jugnauth inn anvi rekrir listwar morisien an oranz. Ki vedir pou li, se enn dimoun ki li, li pena etik, li pena disiplinn, li vinn fer ou krwar ki limem le gran Manitou, ki limem se le die de lil Moris. Non, misie, non, madam, non, bann frer, non, bann ser. Pravind Jugnauth, se zis enn pantin. Mo dir li mwa, li zis enn pantin dan lame sertenn personn di gouvernman, parski bannla inn tenir li dan zot lame. Zordi, mwa, mo pou dir mersi enn dimoun de prinsip, ki manier mem li ti dan gouvernman ki demisione, misie Viramundar. Parski dapre mo bann ransegnman, li refiz pou fer bann sertenn travay pou bann sertenn manm di gouvernman ki dir li fer. Mo poz Pravind Jugnauth de kestion. Mo vinn dir li vinn demanti mwa, ouswa vinn konfirm seki mo pe dir. Eski ena sertenn personn o nivo di gouvernman pe met presion lor misie Viramundar pou klonn sertenn server, pou ki kan zot nepli lor pouvwar, zot ena ankor kontrol lor seki pe pase dan fitir gouvernman? Deziem zafer, eski le depar de misie Viramundar li lie a lizaz enn lot frekans ki ot ki Murdoch Carrière alwe pou ki zot fer zot bann tranzaksion, pou ki zot pas bann linformasion, ou pou ki bann lezot zafer pase dan sa trwaziem vwa, kouma mo apel li? Pravind Jugnauth, toultan mo lans twa enn defi, zame to vinn reponn. Mo relans twa ankor enn. Vinn konfirme seki mo pe dir, ouswa vinn demanti mwa. Parski mwa, ankor enn kou, mo dir, mwa, bann linformasion ki mo gagne, se bann linformasion ki kale, mwa, pou vinn deba bann zafer ki pena. E mo dir ankor enn kou, sa gouvernman la, li mari danzere. Se enn gouvernman politiko-mafia. Kan nou trouv met Jhangi alatet di CCID, be ki nou ti pe atann, hein? Kan nou koz lademokrasi, kan nou koz lameritokrasi, be kan ou pran dimoun alaretret, ou met li responsab enn departman kouma CCID, be ki nou ti pe atann arive? Ena enn ta dosie questionable. E mo dir, e misie Jhangi, e misie Pravind Jugnauth, ena zot zour kot zot pou bizin vinn reponn bann kestion. kan sa gouvernman la sanze, pou trap dosie par dosie e pou gete si pa inn gagn lord depi lao pou pran sertenn direksion lor sertenn lanket, lor sertenn dosie. Dosie Sawmynaden kot inn arive? Dosie Kistnen kot inn arive? Dosie FLAG Act ki mo ti mete kot ete? Wakashio. E nou bizin nom bann lexanp, lot lexanp ki ti ena. Kifer pa ti ena lanket zame lor seki pe Romuald Veeren ti dir lor Pravind Jugnauth, ki enn liye, ki enn de responsab ladrog a Moris? Zordi kot ete sa? Aret tou dimoun lor enn alegasion, me la pe Romuald Veeren ti vinn dir sa. Me ki nou'nn arive, si ti ena lanket lor la? Kan nou trouv tou dimoun ki ena otour de Pravind Jugnauth ki mars so zepol, ki finn arete dan diferan deli ladrog. Pwa bonbon inn rantre. Zordi nou tann dir ki ICAC pe rod interoz direkter l'ADSU lor zafer bonbon gaz. Me dapre lot sa, eski ou panse bann dimoun kouma nou, bann sinp sitwayin ki pou amenn sa bann zafer la? Swa bann lese pase, swa bann ferm lizie, swa bann ferm, kouma nou dir, bann kamera. Eski ou trouv enn koinsidans kan tou sa bann zafer la rantre avek tram? Tractopelle ki'nn arive zordi. Me kan ou get tou seki pe arive zordi, ankor enn kou mo dir, tou e programe. Aret bann avoka, li programe. Aret bann manifestan, li programe. Parski li form parti enn modus operandi pou kas mantal, pou kas lelan bann sitwayin dan seki nou pe fer. Dan nou progresion ver lalit kont lademokrasi, ver lalit pou lademokrasi, kont ladiktatir. Zot pe fer tou pou ki sap moral bann Morisien, par ogmant bann pri ki fer pou ki zot aret trouv problem dan sa pei la, parski ki fer zot bizin zot zanfan manze e zot pa kone kot pou gagn kas pou aste kiksoz. Mo dir Minister Komers, mo dir Pravind Jugnauth, les LPM donn lasolision la. Solision pou bann dimoun dan lebezwin, solision pou bann dimoun avek enn reveni bazik mansiel an term de saler e an term de pansion. Parey kouma zot kre enn QR code pou bann permi pandan Covid, kre enn QR code pou tou sa bann dimoun ki benefisie enn saler minimum, donn zot enn grant de 3000 roupi dan bann sipermarse, pa met sibsid, pa donn bann gro kapitalis kas ankor. Se ti dimoun ki pe bizin. Seki ou fer, ou kre enn QR code, dimoun la li pran so bann basic necessities, ki vedir so bann grin sek, so bann dile, so delwil, so fromaz, so diri, letan li pas sipermarse, sa dedwir otomatikman lor so kont. Lerla sipermarse la, li claim sa avek gouvernman. Nou pa kapav kontign nouri kapitalis kan ti dimoun pe ramas beze dan sa pei la. Nou ena enn gouvernman, met sa dan zot latet, ki anvi detrir sa pep morisien la, zot mantal, zot kapav pouvwar. MTC, se enn paz listwar zot pe rod detrir, zot pe rod efase. Fode pa oubliye ki mem bann travayer angaze kan ti vinn Moris, se de zot baz kot zot ti ale, kan zot pa pe travay sa. Ena boukou kiksoz ki pase dan sa semin de fer sa ki istorik. Nou pa kapav, pou le bezwin, pou fer plezir bann bayer de fon, ki nou pas enn kout pinso, nou met enn kouler oranz lor paz nou listwar. Nou met enn kouler oranz lor nou kalikolor. E sa, avek LPM, avek sak Morisien, Pravind Kumar Jugnauth, pa pou arive sa. Lady Macbeth, pa pou arive sa. Parski nou Morisien, nou LPM, nou pou desann lor koltar. Deza demin, ena enn randevou pou donn zot dan Zardin Konpani. Vini an disiplinn, vinn met zot prezans kont sa zafer MTC la. Li inportan ki nou defann MTC kouma enn patrimwann. Parski mwa, mo dir zot, ena boukou zafer istorik ki pase lor la. Ena bann prezans bann travayer angaze ki ti al laba kan bann ti lwazir, bann seval galope kan zot ti vini. Nou pa kapav detrir listwar. Parey kouma mo dir, zot kontign dan enn direksion ki met dimoun dan bann anklav. Nou, sete lesklavaz. Me kifer pa ti enn mize de larezistans? Larezistans, le maronaz. Kifer pa enn mize di maronaz e de larezistans? Kifer nou bizin met dan latet dimoun zot esklav? Savedir ki de zenerasion an zenerasion, nou bizin al dan sa kote soumision? Non. Ti ena le maronaz, ti ena larezistans, nou bizin koumans Morisien. Zordi, seki Morisien pe fer, se le maronaz, parski nou pe reziste bann lopresion. Nou pe reziste bann zwisir kouma Pravind Jugnauth, e mo invit tou Morisien vinn zwenn nou, ansam, parski nou, o nivo LPM, nou pa la pou promouvwar, kouma nou dir, ladinasti politik. Nou pe vinn la pou protez ou drwa, me pa pe vinn la pou protez nou zanfan dan politik. Mersi boukou. Mersi, Bruno. Me bann la panse pei la pou zot. Zot kapav fer tou. Zot pe pa selman panse pei la pou zot, me zot pe fini pran li pou aki, zot kapav fer ninport ki zafer avek mem bann institision ki li siper grav. Akoz sa ki mo dir sak Morisien, to devwar se vinn ver nou. Zot desi par boukou dimoun, parski zordi sak parti politik egzistan, dan seki Pravind Jugnauth pe fer zordi, zot ena zot responsabilite. Tou sa bann parti mo pe gete la, zot tou ena responsabilite par rapor a Pravind Jugnauth, parski zot tou ti nek li pou amenn li kot li ete zordi. Donk zordi, pa vinn deklar, mo dir, sinwa nef, zot pa kone ki zot finn fer pou amenn Pravind Jugnauth la. Mersi, Dave. Mersi, Bruno. Donk, zisteman, bann kamarad zournalis e bann internot, demin midi, Linion Pep Morisien pe fer so premie manifestasion depi linn kree, li gagn 5 semenn, 6 semenn biento. Donk, nou tem se Pei pa pou zot. Pei pa pou zot, nou pe koz demin dan sa lamars la, se enn lamars pasifik ki nou pe fer depi kot loz, kot larive devan bann loz Mauritius Turf Club, ki pe kontigne ziska lari Pope Hennessy, pe kontigne ziska minisipalite, nou pe remet enn let o mer ou so prepoze devan biro Premie Minis. Nou pou osi remet enn let a enn ofisie pou li remet o Premie Minis e nou pe break out dan Zardin Konpagni zis apre, donk midi ziska 1h30 apepre. Donk, zordi mem, lapolis inn telefonn mwa, mo'nn al kazern, mo'nn zwenn le DCP Rassen e so lekip. Donk, nou pou 50 dimoun, se enn manifestasion de par lalwa aktielman, nou bizin respekte 50 personn, pa plis. Donk, se 50 personn dan lekip Linion Pep Morisien, dan biro politik de LPM ki pou prezan. E mo demann bann kamarad o nivo de lafoul, pa rezwenn nou, sinon mo pou fini andan. Donk, lor trotwar, pena problem, de lot kote, ok, sur le kote de larout, me pa rezwenn lamars, sinon nou pou gagn problem. Donk sa, se enn soz. E enn deziem soz, Bruno, par rapor a seki to fek dir, e dan nou bann diferan propozision ki nou ti fer depi le 21 mars, tou sa bann malin ki'nn fane, ki pe nek ekout lord depi lao, ki pa pe respekte sertenn prosedir, zot bizin fini andan e lor la nou intretab. Ki li dan so zidisier, ki li dan so lapolis, ki li dan so minister, ki li so minis, so depite, dosie pou sorti ler ki bizin, larou la pou tourne. Ok? Donk, mo redir zot, donk demin, manifestasion LPM, midi, 1h30. Donk, pou li, par rapor a seki pe fer osi o nivo Mauritius Turf Club. Me pa zis parski pe tir sa ek Mauritius Turf Club. Me ar ki pe donn sa? Mauritius Turf Club, se kanmem enn asosiasion, hein. Se pa enn konpagni prive, misie X ou misie Y. Se enn asosiasion ki la depi 210 bann ane. Eski pou donn lekours misie Lishim, enn dimoun ou enn konpagni prive? A gete kouma sa pou pase. Me sa lamars pasifik la, li lor sa size la. Mersi bann kamarad lapres, si zot ena kik kestion, nou ekout zot. Misie Patel, enn ansien anbasader ki ti an Malezi, ki pe zot bann not ki bann anbasader ki a Moris, prezidansiel, ki inpe, zot pe ale aletranze, pe inpe disek inpe lademokrasi, nou koz lademokrasi. Se leleman de lademokrasi ki bann exchange zot avoye dan Chancellery, zot gouvernman. Alor, wi, alor, donk, mwa, antan mo finn anbasader de Malezi, zisteman, mo'nn aplik sa mo la, hein, lademokrasi. Ninport kisannla ki anvi zwenn mwa an lanbasad, li zwenn mwa. Ninport kisannla anvi telefonn mwa, li telefonn mwa. E zame mo pou bliye ki finn ariv laperiod ke bizin fer repatriman dezetidian pou Covid. Be, nou travay ziska 1 er dimatin, mwa ek mo segon sekreter. Kifer ziska 1 er dimatin? Parski Lil Moris, se sinpleman 9 er diswar. Alor, ki swa etidian e paran ki anvi rant an kontak avek nou, alor, zot ti absoliman lib e nou satisfer le maximum. Se lademokrasi, 1 er dimatin, bizin al dormi, travay, gagn lapey pou sa, be, bizin travay. Mo'nn pran li dan sa fason la. Kouma mo ti fek rantre, kouma zot kone, le pilot Air Mauritius ti disparet pou 36 er an Malezi. Mo finn swiv touzour le mem prinsip, mo sur le terrain, e apre 36 er, nou gagn le pilot Air Mauritius ki ti enn Sidafrikin, gravman blese, e mo'nn fer le neseser. E donk, mo ti plizoumwin enn anbasader du terrain. Staying between four walls is not my baby. Hein, touzour. Epi le pli gran ka, sete Rakesh Bihari, disparu 4 mwa. Mem so lafami dir mwa, si li'nn mor, anbasader, fer le neseser. Mo dir wi. Dan mo network, ena Indou, mizilman, Madras, nou ava asize, nou fer neseser, me nou gagn li apre 4 mwa, e so fami bien kontan, nou retourn li isi. Donk, plizoumwin, et sur le terrain, mo ti dan sa tip danbasader. Donk, seki mo pe konpran, zame inn avoy enn not depi lasitiasion ki pase an Malezi, o gouvernman, o minister dezafer etranzer, lor bann dosie inpe sansib. Parski nou kone bann Amerikin fer li, parski, wi, ena tou le dernie VDN, nou trouv inpe Reporters Sans Frontières ki dir ki nou bese ankor o nivo de lademokrasi, o nivo di zournalism. Donk, bizin ena bann not ki pe esanze kelkepar, pe dir lasitiasion a Moris. Wi. Eski, ma kestion ete inisialman, ki zanr de not ki bann sanselie a Moris pe avoy a lexterier pou kalifie inpe lasitiasion ki pe pase dan Moris? Sur le plan diplomatik oubien an diplomasi intern? Wi, me la, petet mo kapav tro reponn ou kan mo'nn fini koupe ek bann la. Mo pa tro kone, dan enn sans parey, ki bann not ki pe anvwaye o nivo de ladiplomasi, e ki natirelman se le protokol a fer. Lezot anbasader bizin kone ki pe pase. Bon, mo cut off avek bann la, mo espere sa advice ki nou done la, ti bizin fer li. Be, mwa, kan mo ti laba, be, enn not ki mo anvwaye, mo ti pe anvway not sirtou lor MH370, mo krwar ou kone ki mo pe koze, mo ti pe anvway zot regularly ki pe pase, ki pe dir laba e ki pe dir isi. Dakor? Mo pa al an deor mo limit osi. Dakor? E nou gagn bann parts. MH370 ki ti'nn lapes otour de Maurice, de La Réunion, de Madagascar. Li ariv Kuala Lumpur, expertiz, rapor vini, be, mwa, mo rol terminn lamem. Donk, dan ladiplomasi, nou ena enn sertenn limit. Fode pa nou depas limit la, parski ena de pei an ze, fode pa nou depas sa bann limit la. Si mo gagn bann kiksoz kom bann biznesmenn, mo pa gagn drwa pran okenn desizion. Mo pa kone kouma lezot fer. Mwa, mo swiv le semin ki bizin. Si nou gagn li par miliar, zot pe rod fer enn proze a Lil Moris, mo anvway le, mo welcome zot bien dan lanbasad. Epi, zot dir mwa, gete ki kapav fer. Zot mem dir mwa, ena kiksoz pou, mo dir li, isi nou pa travay dan sa fason la. Le rapor total de ninport ki biznesmenn, nou anvway li EDB, le Economic Development Board, ki pou bizin get so due diligence. Lerla li dir mwa si pou al delavan ou pa. Me pou mo signe, mo dir wi, vini, sa se pa mwa. Si li existe kelkepar, mo pa kone, me sa se pa mwa. Deziem, si nou koz lasitiasion o nivo di MTC, nou trouve ena enn konpagni, so ladres inpe, mo dir, Minister de Finans, mo pa kone, ki ou reaksion a sa? Setadir, nou ena MTC, nou ena enn lot dimoun, nou trouv enn trwaziem player, me sa trwaziem player la, so lapis pou pare, seki lapres inn dir, se dan 2 an. to reaksion a tou sa, alor ki nou pe fer enn lamars demin, pou ki sa paz de listwar la ne pa tourne definitivman an Moris. Eski se pa pe fout lagel Morisien sa? Eski pa pe fout lagel Morisien, oh, sa zistwar la? Imazinn ou, dimoun zordi zour pena manze, pri pe grinpe, kouma ti pa gete. Pe pran kas, pe gete ankor otopon dan Terre Rouge. Pou pran kas pou al fou dan enn ipodrom dan Côte d'Or. Me fode pike mem sa, non? Enn manier koze. Li port bien son nom. Madam Denis, nou trouve zis apre la PNQ du leader de l'opposition, ena enn let ki sorti minister de Komers ki pe demann inpe bann ki kapav inport bann medikaman zenerik, me bizin pas par Zafer Etranzer, parski ena bann zafer drwa intelektiel ki kapav pe vinn dan le bidze antan, ki reaksion a sa? Alor ki nou dir ou pa dakor lor medsinn zenerik parski ena boukou de problem. Mo dakor avek medsinn zenerik. Mo pa dakor avek ninport kel medikaman zenerik. Parski ena enn problem de kontrol kalite. Mo dakor ki bann zenerik, dayer ena boukou deza zenerik dan Moris. Kifer bizin ankor paralelman inport ankor plis? Si nou anvi fer li, nou fer li dan tout lar de ki bizin fer. Se pa enn kestion de drwa de propriete ou kwa ke se swa. Nou bizin fer li kom il fo. Nou pa kapav, parski dime nou anvi bes pri, nou inport ninport kwa. Kom Dave ti dir, fode li sertifie. Fode ena enn organism, fode sa minister la, fode le direkter de la farmasi, fode le pharmacy board, fode le registrar, tou sa bann dimoun la rant ladan. Nou pa kapav koumsa, o pie leve, fer enn inportasion paralel de zenerik. E sa pe et tre grav, parski enn zenerik, se tre bon, me si se mal fe, sa pe et tre move. E okontrer, nou kapav fer nou bann malad, nou bann pasian vinn ankor plis malad. Vwala. Mo ti anvi azout enn ti zafer pou touzour la. Seki dan le minister de la Sante osi ke, mo pa lor kritik. Si zot bizin mwa pou donn bann advice, nou bizin donn bann advice, se lademokrasi. Nou bizin ena enn efficient stock controlling, stock taking. Parski se larzan de Morisien. Mo ti bien sagrin lot fwa, mo trouv par kantite medsinn pe zete, hein, lor YouTube nou pe get sa. Alor, enn efficient stock controlling, stock taking, timing limit, tousala bizin dan bann exper ki asize kontrole, se larzan de kontribiab. Pravind Jugnauth ti dir li zer larzan piblik kouma so larzan, se koumsa mem ki so bann ofisie, so bann minister pe travay. Dayer, dan le rapor Lam Shang Leen, se aflizan seki linn ekrir ant paz 100 e 110 lor lafarmasi. Se vreman, mo pou dir, vreman enn grav, grav, grav ki'nn pase. E sa fe 4 an ki'nn arive e pa'nn fer nanye, nanye dan tirwar. Vwala. Mersi bann kamarad lapres.